YouTuber gimikko ine aganatja, YouTuber-rang ine aganatna gimikkode miksonge aganatja. Jemangan biko taria aro Banggal me·asako ra·gipako taria, ukosan anga aganata. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Na·simang niangenga Am·beng Ku·rang YouTube channel-ko. Ian an·ching da·ororo nikna gita man·a. An·ching bang·a YouTuber-rangkon challenge ka·aniko ba dingtang dingtang kattarangchi agananirangko an·ching nikna gita man·amo. Daken ia da·alo an·ching saksa mande ian DT Junsi. Bang·a YouTuber-rangan Impal Malikni gimin aro Banggalko ra·ani gimin tariatachimo. Uko nina aratahana bia, indakemina nina aratani gimin biara video tarina changgijagiparang inemina chonnikatahamo. Jara tektek inemina aro mother chut inemina chonnikataha. Uni gimin angaba video da·o iako ra·baenga. Aro anga mijal attamon anga upload ka·aha. Indakemina da·ode na·simangna anga ia ge·sa video-ko aganatna gita sikenga. Ian saksa an·chingni adatang ba mamatangoni Pingku Vlog ong·gipa bia video ge·sa tariatachim. Ina aganchaketengamo, da·o DT Junsi iana aganchaketenga. DT Junsini agangipade katta gimikan ong·anamo. Indiba chingni agangipa kattade gimikan ong·jana. Bini aganani gita indake ong·amo. Angni katta agangipade gimikan ong·akosa aganenga, inemina bia aganenga jokona. Uni gimin anga aganatna gita sika. Brother ba ada, nang·na anga aganatna gita sikenga. Oe, chingni agangipa kattarang maiba ong·jama? Maiba ong·jamamo? Aro Impal Malikko agana chingo bil man·jama? Chingaba bil man·aba, A·chik ong·emingna. Indakode na·ara, ada DT Junsi na·ara nang·ni nogipako Banggalko ra·ako namnikengama? Nang·ni nogipani skatang dake janggi tangemingna social media-o upload ka·aniko na·a nangnikengama? Iakosa ade nang·koba sing·atna sikaijok brother. Mo, anga ka·o nange sing·atengani, bane, a·dingen sing·atenga. An·ching A·chikrangde bang·aon an·chingde dakna man·kugijagiparang dongamo. Mai dakarangko dakna man·kuja na·a ma·sia. Mo, brother na·a ma·sia. An·chingde, an·chingni society-ni gitade, an·chingni A·chik society-ni kra·chanian bang·a, aro kra·chanikon dal·nika. Mo, aro an·chingni iarangkode dakaba dakrongja. An·ching kattana da·oni gita pentirara awangipa saoba dongama? Mo, saoba pentirara awangipa dongama? Aro ku·sik setagijako jakkalaniko an·chingara namani agangen? Songsalni gitaba namani agangenma, mai dake agangen? Mo, aro nang·ni nogipa aro angni nogipa Banggalko ra·baode na·ara nokchakaigen? Mo, nokchakaigenma? Indakemina chingni agangipa kattara bano ong·ja. Chingni video-ko name niha aganbomo na·aba. Gimin mandeko skatang direct madal chutna maiana node gimikan gisikde sa·dikaigen, sa·dikade. Indakemina saksa angaba nang·ni ripengan ong·achim. Indiba na·ara ia kattako aganata, jekon na·a video tarigipako on·atachim. Indiba chingaba Impal Malikni gimin video taripahani gimin gisikode chingaba dongtojajokmo. Gisikode chingaba dongtojajok. Awanisade gisik saijok. Maina na·a on·atade an·chingni mamatangoni ba adatangoni Pingku Vlog-kosa on·ate on·atachimkon. Aro ia mama Luchat Marakkosa. Indiba chingaba Impal Malikni gimin ba Banggal me·asako A·chik me·chikrang mitchani gimin video tarie dongani giminchaba gisikde dongtojajokmo, dongtojajok. Uni gimin na·a indakgipa video-rangko tarianabe comedy video-ba ong·jaide. Bal·eke tariaba ong·ja. Na·a aganengamo video-ko angade viral ka·nasan tarienga inemina. Video-ko an·ching YouTube-ko chalaiengon na·ara an·tangko viral ong·atnasan tariaiama, kuliaiama? An·chingara saksa sakgipinna skie on·a, saksa sakgipinni changgijako skie on·a, aro sanaba duk ong·e dongenggiparangna maiba namgniko on·a. Inggipa sisa an·chingara YouTube-kora chalaiaba, aro saoba ong·gija dakaode iarangko agana skie on·a inesa an·chingara YouTube-kora chalaiaba. Mo. An·ching YouTube-ko chalaiaon iarangna·sa chalaia. Da·ode chingara ian dakgiparangko aganatna man·jama? Banggalrangko me·chikrangni photo ka·emingna, upload ka·ako nikemingna chinga aganatna man·ja. Aganatna man·aba chinga, a·sik ska ong·emingna. Kattana ia Banggal da·o ra·jokmo. Banggalming an·ching A·chik me·chikma ra·emingna. Indaken separate, separate, separate ong·a. Ja·mande donggrika, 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 indake ja·man donggrika, donggrika, ja·mande. An·ching A·chikara mai, an·ching A·chik a·songara mai ong·gen? Iako chanchiesa, re·baenggipa sal somaina chanchiesa, chinga ia video-rangko tarienga ne. Na·a ma·siba brother, nang·ni aganatade ong·ja, chong·motan ong·aia. Mo, na·a aganenga, angni agangipa kattade ong·ja, ong·ja, ong·akosa agana ine mingnan aganenga. Ui chinga dapek dapek taria misti mo, angaba taria, saoba taria, dake tarie roani gimin. Haida, dapek dapek dake niknaba donga mo. Am·kaniko niksoa, am·kaniko niksoa, dakgiparara video-ko taria, nidika, ide sikjonggen sikade. Indiba, nina sikjaode na·songko nibo nibo drajaba mo. Nibo nibo draja, nang·ko nibo nibo draja, ninabe nibo draja. Min na·a agantemo chingko. Chingade chonchongipa YouTuber aro niksenggijagiparang ong·e mandeba mo. Chingade. Ibung na·a agantenga niksenggipa manderangan, mingsinggipa manderangan, salgrik M Sangma mangan ian dakgipani gimin video tariachenga, iangan rechar agana changgipa, stage-o gadoe script rakna changgipa ine aganenga oe. Biban chingade, changade changja, rechar aganaba changja, je daknaba changja, changade. Indiba chingaba mande ong·emingna agan skie on·ade man·aba. Na kattana angni nogipa namja, angni nogipade Denggu masu dakjok. Denggu masu dakode da·o ia chel·ani manderangko, kattana mingsinggipa manderangko rikanggenma? Da·o Mikgul ma·angko, Konrad ma·angko, nang·ni agan Salgrik ma·angko rikanggen? Angni nogipa Denggu masu dako. Angaba agana man·aba. Kattana angaba A·chik ganda ong·emingna aganetna man·aba. Namgijako nikode. Uni gimin na·a ia kattarangko aganenga. Unigimin aro na·ade saksa on·tisa bamrakja dakgipa ong·a mandean mo. Mo nang·kode nang·ni kamcholongkode darangan ma·sia. Indiba angaba nang·naba support ka·a. Da·oba support-an ka·angkuenga. Aro na·a batanggimin salrangoba nang·ko nika mo, na·a je video-kon tariachim. Anganwadi madamni gimin. Ino nang·ko manderang bang·e mol·mola kattachi agantenga, indiba kenja nama dakana gaora dake na·a katta agana mo. Nang·ni bewalde ian mo. Nang·ni bewalde ian. Chakchikani dongja, bamani dongja, nang·ni bewalde. Unigimin na·a mikkangchi jeko video tariachim komite, indaken komite tariangebo mandena neng·nikani, mandena gisik sagniko video tariatpanabemo. Jodi indaken manderangde ka·ona aigen, aro gisikba saigen. Unigimin na·a angko maiba namnikgijani dongode, kema ka·ebo. Angade aganata nang·ko aganatenga, Pingkunaba chakja, Luchatnaba chakja, je YouTube-naba chakja, angade. Nang·ko aganatna nangakosan aganatenga. Indiba na·ara YouTube sakantikon madarchutna nigimin na·a agantenga. YouTube sakantikode ong·ja. Indiba Imphal Malikko tariatgipakosan niama. Imphal Malikko tariatgipaba bang·amo. Chingko ia gimikkon na·a niengamo. Chingade madarchutma, chinga ma·gipako namgija dakgiparangma. Iakode aganpanabeda, ka·sapaemo. Ka·sapae, ka·sapae nang·ko agantenga. Na·a iakode aganpanabe madarchut ingipakode, chingade ma·gipakode ramramari skatang dakja, skatangba aganja, angade an·tangde. Aro ma·giparangko, angni ma·gipako saobarang biming mingode, angni miming mingode, angade an·kret man·chane. Na·ade an·kretjamo madarchutnaba mo? Angade an·kret man·cha ma·gipani mikkango namgija kattarangko aganade. Aro angni mikkango ma·gipako, angni ma·gipako biming mingon angade an·kret man·cha. Amika inodemo. Angni biming dongengachim amika ma·gipa ineba namachim ineming angade an·kret man·cha. Unigimin ada diti junchi anga nang·ko mande ra·en agatenga, ada ra·en agatenga, ada diti junchi. Na·a jekon agantimangata, guale daktimangata, na·a kema ka·bo. Degimina na·a video taritoba agre plengjok, Ia Imphal malikni rara tarinabejok ine aganade ong·achim. Indiba na·ara video tarina changgijagiparang jara tektek ama adar chut ine aganani gimin manderangde nang·kode kam nangaijok. Degimina na·a ka·sapae ian dakgipa video-ko tarinabe. Degimina nisenggipa sakantikoba mitela. Jemangan angni video-ko nisengachim, na·song comment ka·atbo maidake nika. Mo, angko inatnade inataibo, angkoba, mo. Angade saksa Isolnaba kena aro mande skanaba kena. Uni gimin angade na·simangkoba sakantikon kemako bi·a. Maiba angni gualani dongode sakantikon angko kema ka·pachina. Nisenggipa sakantiko mitela. Kaketko nianon YouTuber gimikko ine aganatja. YouTuber-rang niagatengon anga gimikkode miksonge aganatja. Jemangan biko taria aro Bangal me·asako ra·gipako taria, ukosa anga aganata. Uni gimin anga gimikkode aganatja, YouTuber ningon. Da·o gita mingsinggipa singer-rang tariama, iani dike bisongko tariama, bisongko tarina man·achimba, na·songde mai subscriber mamang, 11,000, 12,000-san. Angade mai subscribe, 9,000-han angaban. Mo, angaban 9,000-han. Indiba an·chingna bate lakh over ong·giparang bisong man·achimba tarina, mai gimin tarija? Bisong mai gimin tarija? Da·o Salgrik M Sangma mamang katta dialogue man·gipa dakpile katta man·a bisong. Nama nama speech-ko agan man·gipa manderang donga bisong. Bisong mai gimin bisong tarija? Bisongde ma·sia.